Tapu maia Samoa i feau ma galuega o lenei vaiaso. Omaia tatou tapuai i le Atua. Ona ave lea e le nuu a latou palugafalaoa, a o le i faafefeteina, atoa ma latou mea e palu ai falaoa ua afifi o latou ofu i luga i o latou ua. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua Paia, matou i ai i le tauafiafi o le toe aso o lenei vaiaso sa, ae ua matou o mai lava faatasi ma lou atunuu e avatu la matou taulaga faafetai i lau afio, aua ua tau i manu feau ma galuega a lau fanau. A o se tapuaiga lava e faia fua, pe aunoa ma lou faatasi mai. O lea ua matou muai valaau atu ai i lau afio lo matou Atua, e ala i lou Agaga Paia, se i afio ifo e papatisoina o matou tagata tapuai, faamanaina la matou tapuaiga ua faia nei, ina ia iu ai mea uma i le faasilisiliina o lou viiga e faavavau. O matou tatalo, e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Faitau mo lenei afiafi ua maua mai le Feagaiga Tuai, Esoto lona mataupu e 12, a o le fuaiupu e 33 i le 39. Esoto mataupu e 12, fuaiupu e 33 i le 39. Ou te faitauina ni nai fuaiupu. Faafofoga maia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua nanati foi Aikupito i le nuu ina ia vave ona tuuina atu i latou e o ese i le nuu, auā ua latou faapea ane, O le a uma lava i tatou i le oti. Ona ave ai lea e le nuu a latou palugafalaoa a o le i faafefeteina, atoa ma a latou mea e palu ai falaoa ua afifi o latou ofu i luga i o latou ua. Ua latou tunu foi le palugafalaoa na latou aumaia mai Aikupito, o potoi areto e le faafefeteina, auā e le i faafefeteina, auā na tulia i latou na i Aikupito, e le mafai ona faatu atu ai, e le i saunia foi so latou oso. Faamanuia tele le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, tumau atu pea Lona viiga e faavavau. Nai mafaufauga faaleagaga mo i tatou i lenei afiafi, i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Faaaogaina le fuaiupu e 34 mai le Esoto lona mataupu e 19, fai ma matua. Ona ave lea e le nuu o a latou palugafalaoa a o le i faafefeteina, atoa ma latou mea e palu ai falaoa ua afifi o latou ofu i luga i o latou ua. O le manatu autu, areto e le faafefeteina. Areto e le faafefeteina. O le areto e le faafefeteina, o le palugafalaoa e le i tuuina i ai se fefete. E aoga mo le vave e manaomia ai, ma e leai foi se umi e tapena ai. O se taumafa e mauagofie i na vaitau, aemaise lava i Sasae tutotonu. O se taumafa e faaaogaina i aso uma, aua foi e gaosi mai lava i mea e maua i aso uma. O se taumafa foi e umi ona aoga, aua e le o tuuina i ai se fefete. Peitai, sa avea o se tasi o taumafa e taumafa i taimi o le faamanatuina o le Paseka e le nuu o le Atua. O le faamoemoe, ia faamanatu atu ai ma faamanatuina ai le faasaolotoina o i latou mai le nofo pologa ai i Aikupito. Le areto lea e taua o le areto e le faafefeteina. O le tusi faitau la o lenei afiafi, fai mai a o tagitui Aikupito ona o le faasiotia o ana tama ulumatua faatasi ai ma manu, na tonu ai loa iā Aikupito, ua tatau ona faanatinati ona tuuina atu Isaraelu e o. aua o le a uma lava i latou i le oti. Tusa ai ma le tala a le Esoto, e leai lava se fale saunoa ma le oti. O le tapena Esera o Isaraelu mai Aikupito, na tapena faatasi ai ma le areto e le faafefeteina, e manatua ai le malaga ua o ese mai le pologa. Fai mai le fuaiupu ua fai nei ma tatou matua, ona ave lea e le nuu a latou palugafalaoa a o le i faafefeteina, atoa ma latou mea e palu ai falaoa ua afifi o latou ofu i luga o latou ua. Tolu lava nai manatu o lo o atagia mai le Tusi Faitau, maua ai foi se feau faaleagaga mo i tatou i lenei afiafi. Muamua, o le areto e le faafefeteina, e manatua ai pea e Isaraelu le o ese mai le pologa. Lona lua, o le areto e le faafefeteina, o lo o aumai ai se ata o le faatuatua o Isaraelu i lo latou Atua, na te saunia ni a latou mea e ai a o i ai i le faigamalaga. Lona tolu, o le lē tuuina o se fefete i le palugafalaoa na malaga ma i latou, o lo latou tuuina ese lava lea o le olaga tuai ae fai se amataga fou, mai le pologa i le ola saoloto. O le aveeseina o tu ma aga faa-Aikupito faatasi ma o latou Atua, faapea foi le ola agasala ma le lē mama na ola ai. O se feau faamanatu foi lea o le Talalelei Samoa i lenei afiafi. Po o a lava valaauina eseese ua faaaogaina ai i tatou e le Atua, tusa lava pe faatauvaa i le vaai faale-tagata, ae po o a foi mea tatou te maua aua le tausiga o lo tatou ola tele pe itiiti, ia fai lena ma faamanatu ia i tatou le tausiga alofa a le Atua i lo tatou ola e le mavae. O lea ua see lo tatou vaa i le folauga umi o lenei foi tausaga, a o lea ua faamanatu mai le Talalelei, aua tatou te popole lava i se mea e tasi, folau ma le faatuatua, e malutia lo tatou ola i aao o lo tatou Atua. Tatou taumamao ma le mea faafefete, le faamaualuga ma le fia sili ma isi uiga leaga uma, aua e vave ai ona tau le aogaina lo tatou ola. Tatou taumafai e tuuese o tatou uiga tuai, a ia fai se isi amataga fou, ina ia umi ona lelei ma tau aogaina lo tatou ola. Ia tatou tofu lagonaina uma le loto faafetai i lo tatou Atua, ona o Iesu Keriso. O Ia o le areto o le ola, o Ia o le areto mai le lagi, aua o le faamoemoe lea o Lona afio mai, ia faasaolotoina i tatou mai le pologa i le agasala, e ala i Lona maliu ma Lona toe tu manumalo mai nai e ua oti. Ona o Iesu. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese 196, 196 le pese tatou te pepese ai. Thank. Tatou tatalo, tatou ifo ma tatalo i le Atua. E paia, e mamalu, e silisili ese lava lau afio lo matou Atua. Aua o lau afio o le Atua alofa, o le alofa fua ma alofa mutimuti vale i lo matou ola. Lea lava alofa ua faaalia i lo matou ola i lenei afiafi. Iu ni manuia feau ma galuega, o lavasiga ma faatatauga a le tagata lava ia e le gata o lenei aso, ae faapea foi lenei vaiaso. Faafetai tele lo matou Atua, aua matou te talitonu e le o so matou faatuatua po o se talitonu ua lelei naua, ae ona o lau afio o le Atua o le alofa tunoa, e te tapuaaoina le soifua ma le ola o lau fanau. Faafetai e talitonu o lo o manuia si o matou atunuu nei o Samoa, mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Faafetai tele i le faaaogaina o lo matou ola i lau feau ma lau galuega. Ae le gata foi lea o so o se ala ua e finagalo ai, i tausiaina o aiga o le nuu, faapea foi lau galuega paia ma so o se faapotopotoga. Matou faafetai tele lo matou Atua, lou tamaoaiga o lou sosia faasoa mai lo matou ola. Le gata i lea o le malosi o matou maua, faatinoina ai ma faaauauina ai o matou valaauina eseese. Faafetai lo matou Atua i le feau taumomoli a lau talalelei e matou faalogologoina i lenei afiafi. Le uma lava lona aoga, matou te faitau i lau Tusi Paia i lona aoao mai, ina ia o matou ola e tusa ai ma lou finagalo. E le gata i lea o lou Agaga Paia lo matou Atua, le Agaga na te aumai le malosi lo matou vaivai, na te faalototetele ia te i matou, pe a oo ina muititi le lamepa o lo matou ola faatuatua. Silisili pea i o matou loto le faafetai, le taulaga e tasi e afe na saunia e lo matou Alii o Iesu Keriso i le faaolataga, matou maua ai le ola, matou maua atili ai lava. Pe afai matou te tumau pea i le talitonu ma faatuatua i lau afio e le aunoa. Tumau atu pea i lau afio le Atua le Tama le viiga, faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma lava seia oo i le faavavau. E paga lava lea le Alii e lo matou Atua. Leai lava sa matou amio ua tonu, se faatinoga ua lelei i lau silafaga. O upu foi matou te tautatala ai, e atagia ai lo matou faamaualuluga ma le faasausili. Matou tautino lava le Alii i lenei afiafi, o i matou lava o se fanau agasala. Matou tatalo ia avea pea le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ina ia faamamaina ai o matou tagata leaga. Aoao mai pea lou Agaga ina ia o matou lagona le lotu salamo faamaoni. Fuli ai o matou tua i leaga na matou faia, a ia taulai pea la matou vaai i le talalelei. Lo matou Atua alofa, o lau afio lava o le faapogai o manuia. Matou tatalo mo au faamanuiaga i si o matou atunuu o Samoa. Faamanuia i atinae a le tagata lava ia. Faamanuia i aiga taitasi. Faamanuia i nuu. Faamanuia i lau Ekalesia. Matou tatalo lo matou Atua, alofagia i e ua fai mo matou taitai. Ia maua lo latou agaga o le fia atiae i mea lelei. Ia lagona foi le alofa, ina ia o latou faalogoina ma lagona iuleo manaoga o ou tagata lautele. Faamanuia lo matou Atua ina ia matou fanau, tupulaga o lenei atunuu, faapogisaina o latou mafaufau i mea faafiafia o lenei lalolagi. A ia tupu pea lo latou fiafia e faitau i au Afioga Paia ma faalogologo i tala tau i lau afio ma lou Malo e faavavau. Agalelei lau afio lo matou Atua i atunuu tuaoi o lenei Pasefika. Faamanuia foi lau afio lo matou Atua i ou tagata i le lalolagi atoa. Ia vave mai se aso, maua ai le filemu e ou tagata. Matou tatalo lo matou Atua, le aga atu o lau fanau faatuatua i lou Sapati paia a taeao, ia momoli atu le ola o lau fanau ma au auauna, saunia faaleagaga o matou tagata, ina ia o matou avatu le tapuaiga e tatau ma onomea i lau afio. Ia o matou tatalo ia lo matou Atua, latou ua maua i mai o le tino, faamalolo lau afio lo matou Alii. Latou foi e maua i faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti, faamaise pea lou agaga. O ai foi o fia maua lau fesoasoani, aapa atu i ai ou aao agalelei. Ia o matou tatalo ia, faatasi ma tatalo le leoa o lou atunuu, matou ofoina atu, ina ia faia pea i ai lou finagalo, ae aua lava o matou loto. Ona o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. Tumau maia i luga o Samoa, ma luga o lau foafoaga i le lalolagi atoa, le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii, ma le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Sa, nei ma aso uma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.